Rov qab tuaj qhleeg cov qej no na. Cov qej no mas fab fab khoom ncauj puv nkaus li, wb rov qab tuaj qhleeg rau saib kuv nws puas luj, luj tau noj. Tshav ntuj tes wb yuav pib tuaj mus ntsaig ib tug qhov, txog qhov chaw haib tuaj mus ntsaig ib cov ncej, cov ntseeg tej hauv. Tso me ntsis chiv rau kom nws luj tuaj. Me tsev cov hlau no puas zoo ua hauj lwm na. Kuv tus txiv tsev ua cov hlau tshab zoo li no na. Koj tsab hlau twb kum av tag. Cov hlau tshab zoo li no. Sawv dlawg puas paab nyam na. Zoo nkauj heev na, zoo ua heev. Leej twg tau ua ces tsis nkees li na. Yog thaum twg leej twg tau siv cov hlau los lawm no ces thaum twg los ua ntej mus khaws tsab ntawd xwb na. Leej twg ua ntej ces yog yuav hlau tsis txhua ces leej twg ua ntej ces leej twg xub xub khaws tau lawm ces tom qab tsis tau. Tab sis kuv tus txiv tsev ua xwb ces nws ua no ntau, ces yus ua qaab ua ntej los yeej khaws tau tsaab kws yus nyam ib leeg hom ib tsaab. Es nws zoo li no. Yog tas leej twg yuav los wb ua mus hab, tab sis wb tsuas yog leej twg xaj no ces wb ua rua tus ntawd xwb, wb tsis yog ua ntau ntau coj los mus. Rau qhov has tas wb ua teb hab ces wb twb tsis muaj sij hawm tag nrho ces kuv tus txiv tsev kuj ua tsis tau coj los mus hab. Yam no tsis yog ib yam kws yuav zoo ua, rau qhov tas nws kuj kab ntas los yog ntev ntsawm hab na, ces nws muaj cov paa hlau los cov moov hlau tsis tshua xaav ua. Nyuam ua mus pheej yig no ces tsis xaav ua hab. Ces wb ua coj lug siv xwb, yog leej twg cas pes tsis muaj hlau siv es xaav tau no ces wb mam li ua. Lub caij ntuj no wb tsis ua hauj lwm lawm no ces kuv tus txiv tsev mam li ua rau tus ntawd ho ntawd xwb. Mus saib wb ob peb tug npua na. Wb cov npua nyob no. Plaub tug. Plaub tug. Peb tug yog npua teb na. Tus no, tus no, tus no yog npua teb lawm. Nws lab lab. Ua yuav noj khoom, muab tag los yuav noj hab. Tsis tau noj na. Ob peb tug nyuag me me aiv nyob sab nraud. Tsib tug. Peb tug, plaub tug me aiv hab ib tug luj zog. Kawg hov nws luj dlua plaub tug hov. Cov nyuag no ces twb yuav puag thaum Christmas ces coj lug pub ntev li no. Thaum kws yuav tau hov mas nws me me aiv. Tab sis peb twb coj lug pub pub tau ib ntus no ces nws luj hov ntau lawm. Seb cov zaub ob peb hnub no tshav tshav ntuj ces nws luj ntau na. Nws luj zoo hau noj na. Tej khoom no mas nws nyiam tshav ntuj xwb os. Tshav ntuj mas nws txhaj le luj zoo nkauj. Cog tau ob kab xwb, rau qhov ob kab tom ntug ces yog muab cov noob kws tseb no es wb lub tsev kub nyab taag ces muab cov noob kws nyob ntawm lub tsev tsis tau kub nyab taag ntawd coj lug cog ces nws tsis tuaj lawm. Ces txhaj le tsis muaj na, ces ib yuav tawm teb, tsis paub tawm thaum twg no ces ib laam tseb me ntsis nuav noj no ces ib txhaj le tsis tseb ntxiv ces ob tug cov noob tshab txhaj le tuaj xwb. Ces tau ob tug nyuag nuav. Lub sij hawm nuav ces tshav ntuj le na, rau qhov xyoo no mas xub thawj mas no lug tshaj plawg li os. Xyoo no mas yog ib xyoos kws peb lug nyob rau ntawm no ntev nuav tau tsib rau xyoo no mas xyoo no yog ib xyoos kws nag lug heev tshaj plawg. Ib vij no ces muaj ob nyuag chim txhaj le kaa zog xwb, tab sis yeej tsis tshav ntuj le. Nws tsuas yog tsis lug nag xwb. Tab sis mas lub vij no ces tshav tshav ntuj ces wb yuav tuaj mus ua hauj lwm lawm lauj. Wb tuaj muab wb lub cov tsev tom no lauj taag, tshuav tuab lub ntawm no wb muab tseg ua lauj ua qaab. Wb lauj tag nrho cov nuav lawm tab sis thaum wb lauj ces nag lug lug ces tej nuav nkos nkos kawg, hab no no heev ces wb lauj cov tsev no taag ces wb cia li tsis xis neej na. Wb cia li tsis xis neej ces wb cia li mus nyob ntev le nuav lawm wb tsis tuaj lawm. Ces tam sim no ces wb ok lawm ces tshav ntuj los kuj tshav ntuj lawm hab ces thaum wb yuav tuaj mus ua wb cov hauj lwm no lauj. Wb qhov tias txij le kws lub ntawm kuv tus txiv tsev ntseg ntawd yog lub tsev thib ib kws wb xub xub ua tshaj plawg. Ces cov nyob rau ntawm no, lub ntawm no ces yog lub thib ob, wb ua xyoo tom qaab. Lub ko ntawm no muaj cov nroj qhuav ntawm no. Ces lub tom ntej no ces yog lub thib peb, xyoo thib peb ua lub tom no ces wb cog peb lub, lub kws tsis tau lauj no ces ib nyuam qhuav ua lub xyoo taag lug, kws thaum wb lub tsev kub nyab taag ces wb mam li tuaj mus ua lub tsev hab, wb tuaj mus ua lub tsev ntaub yaa, ces lub tsev ntaub yaa tshab ntawd ces yog lub no na. Wb tseg ca lauj ua qaab, tsis paub tas ob peb hnub wb yuav mus ua rau qhov twg lawm lauj.